Pemirsa, pemerintah sampun ngawitin program vaksinasi lanjutan booster Majang Krama ring tanggal 12 Januari warsa kalih tali kalih likur. Vaksin booster kaicen gratis Majang Krama sejebak Indonesia. Sane ketujuan Majang Krama mayusa langkungan pelekutus warsa biwah sampun jangkep nerima vaksin ri sampun 6 bulan. Kelompok prioritas penerima vaksin booster inggih punika Krama Werda miwah penderita imunokompromis. Indik surat vaksin ketiga saneke icen katentuang oleh petugas kesehatan anut ring riwayat vaksinasi dosis pertama miwah keping kalih nganutin kewentenan vaksin ring genah ayahan. Kaketus saking keterangan pers, Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Widiawati Nelatarang, vaksin dosis puniki sida kepolihang antuk nureksen tiket miwah jadwal vaksinasi booster gratis ring Peduli Lindungi. Krama sanirun masuk kelompok prioritas penerima vaksin booster siden nureksen tiket miwah jadwal vaksinasi sane munggah ring website miwah aplikasi Peduli Lindungi. Tiket inucap sida kaangin ring fasilitas kesehatan utawi ring genah vaksinasi antuk galah sane sampun kejan tenang. Ngelintangin website puniki, Krama sida ngerawin pedulilindungi.id tur nureksen status miwah tiket vaksinasi melarapan ngetik wastan lengkap miwah NIK raris klik periksa. Lianan punika, yeni ngewigunayang aplikasi Peduli Lindungi, Krama sida nganutin pemargin sekadi puniki. Buka aplikasi Peduli Lindungi, ngeranjing ring aplikasi nganggen akun terdaftar. Klik menu profil, tur pilih status vaksinasi dan hasil tes COVID-19. Status miwah jadwal vaksinasi booster raris pacangsa di ring akun. Sajeroning nureksen tiket vaksin, klik menu riwayat dan tiket vaksin. Yening Krama masuk kelompok prioritas, nanging durung mulihang tiket miwah jadwal vaksinasi ring aplikasi Peduli Lindungi, Krama siderauh langsung ring fasilitas kesehatan utawi genah vaksinasi sane pinih nampak, antuk makte KTP miwah surat bukti vaksinasi dosis pertama miwah keping kalih, santukan vaksinasi kedadosang prasarat antuk mepari Krama ring ruang publik, jantan sampun terintegrasi sareng aplikasi Peduli Lindungi. Sane kejantanang taler, Krama mangdeni nganggen NIK miwah nomor handphone duen sewang-sewang, rikala mendaftar vaksinasi booster sejeroning nepasin pikobat administrasi ring galah pungkuran. Bali Pos, Nguningaya.